One osjete mnogo prije nego mi nesigurnost. Najvažnije je da ta djevojka, kad god je kakva kritična situacija i kad pogleda ili čuje toga trenera, da osjeti poverenje, da osjeti podršku. Mogu ja da kažem nešto kao podršku, ali da ja time ne zračim. Ta neverbalna komunikacija i sve. To je nešto što je nama donijelo tu stabilnost u dužem periodu i te vrhunske rezultate. Dobra priprema i poverenje međusobno koje je kroz te dobre pripreme i iskustva koja smo imali nas dovela na taj nivo. Naravno bez velike, ogromne želje da se nešto napravi, bez ogromnog davanja međusobno zlatnih lavica, davanje jedni drugima i spoznaja da samo može zajedno da se ostvari vrhunski rezultat, toga ne bi bilo ništa, ali gledano sa ove strane liderske, kad je teška situacija, meni je uvijek jako značajno da sam ja dobro se spremio za to i kad se desi, bit ću ja spreman. Ako nisam dovoljno spreman, ako je previše nekih novih formacija i svega, onda teško ja ostane stabilan. Po meni je ekstremno fluidna ta energija ili uticaj trenera prema igračicama po pitanju tog poverenja i stabilnosti. Bar ja mislim, žene su ekstremno senzibilne i one osjete mnogo prije nego mi nesigurnost. Jer negdje je to ženama, majkama, kao budućim majkama, negdje je to njima u kodu i traže podršku i sigurnost. I kad je imaju, onda žena može da napravi nemjerljivo mnogo više stvari nego što može jedan muškarac. Ove su lavice to potvrdile. Ja sam u to vjerovao, ali zašto prosto nisam ni ja znao, ali sam vjerovao da u tu neku snagu žene iz Crne Gore posebno. I te su lavice to potvrdile onako za anale i za sve.